Ne valjaju slike na ovome. Ne valjaju slike na ovo, samo snimanje. Monite moji stopanja i neće. Olju! Šta smiješ, šta smiješ? Idi ti si van serijski. Ja sam malo bliži od njih, nemoj mene kod. Ne i neću. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم. U ime Allaha milostivog samilosnog. O vjernici, tražite sebi pomoći u strpljivosti i obavljanju molitvi. Allah je doista na strani strpljivih. I ne recite za one koji su na Allahovom putu poginuli, mrtvi su. Ne, oni su živi, ali vi ne znate. Mi ćemo vas dovoditi u iskušenje malo sa strahom i gladovanjem i time što ćete gubiti imanja i živote i ljetne, a ti obradu izdržljive. One koji kada ih kakva nevolja zadesi samo kažu mi smo Allahovi i mi ćemo se njemu vratiti. Njih čeka oprost od gospodara njihova i milost, oni su na pravom putu. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Od lutanja umorna je, od Allaha pomoć moli, da još jednom brata vidi, da li je šehid ili živi, da još jednom brata vidi, da li je šehid ili živi. Našla ga je ranjenoga na zelenoj rosnoj travi, jedna rana oko srca, otežani uzdisaji, jedna rana oko srca, otežani
mila, ne zatvaraj bratu oči, hoću dušu vidjet svoju, da odlazi putem pravim. Hoću dušu vidjet svoju, da odlazi putem pravim. Idi majci, babe nemam, žalost njenu ti ublaži, poljubi je ti u ruku i za mene halal traži. Poljubi je ti u ruku i za mene halal traži. Halal joj mjesto mene, neka čuva samo tebe, neka pusti jednu suzu, da joj srce ne ulene. Nek ne ljubi sinu mezar, da joj srce ne uvene. Moj babo, da si živ ti sada, pa da vidiš svog sokola mlada. Ubiše te kad sam bio mali, moja majka i njana me hrani. Još se sjećam ko da bješe juče, oteše te ispred naše kuće i Nana je tu sa nama bila, suza joj je niz obrade bila. Ja sam plakao, nisam mogao stati, jer sam znao da se nećeš vratiti. Hrabro si nas ti, babo, tješio, ne plaćte šta god se desilo. Vrijeme ide, tužne su mi priče, jer poviše tvoje Amidžiće. Ja i brat smo sada pravi ljudi, spokojan nam i bezbrižan budi. Ovu priču na djecu ću prenijeti, da ti Allah babo dadne dženet. Sjećam te se često ja u stihu i u suzama učinci pasiv. Evo sada suza meni lije, proklet bio koli te ubije. Dušman ne imu zdravlja ni veselja, djeca njega rođena proklila. Spomenik vam evo sagradimo, imena ovdje napisasmo, oko njega nek vam cvjeta cvijeće, djeca vaše slike. Od Mašrika do Magriba, svuda gdje se ezan čuje, ubijaju jata tvoja, tvoje šebe i slavuje. Naše selo umuklo je, pa nebesa tužna stoje, al što više krvarimo, sve više
Ne tuguj, mili oče, dok rafal moje srce reže i nemoj, mili babo, da te u grlu steži. To isto tebe čeka, dijeli na sekunda neka, da naše duše se spoje i u džennet odu ovdje. Bolne osjeća tijelo od udara dušmanskog metka, jer jedina želja je, babo, da nas, ako Bog da, džennet čeka. Dok tijelo pada zemlji, pogled lagano blijedi, oči se sklapaju same, pune očaja i tami. Ne plač, majko, za šehidom, suze ne liti za sinom. On je šehid, majko draga, on je šehid kod Allaha. On je šehid, majko draga, on je šehid kod Allaha. Njemu duša nurom gori, Allah je dao